poti akoi ki sindagi thokiba pose onda mo hale have oire have aina haido kinte nomodi aigi upuse pik thangani khoi pairakani ai lokani ai mahi chagani je aigi confession paisu pairakre to sidaida ama khakti le aina haigi bawaje da ohelake oheloige haibase isorgi makha nga ta ponde aigi makha yam pole nangi makha yam pole kai makha pongge mem da madaida nangna thajabaga loinaraga atom makha ta na haiba oidoira natragana amuktang hairaga anda nang kauthobo oidoira sigi makha yam pole tatpa leitana khoje pray taw hai ko pol nadi lepa leitana constantly pray lepa leitana tatpa leitana haijawona hai siga samanana akoi gi zindagi tholai ba wahai jesu lepa leitana tatpa leitana haidokbo oigadabane phataba nate ko negative swai hairo do bane akoi gi zindagi matam chupada akoi gi chinje afaba tom haidokbo oiminase christian pramala makpi ifuttagi akhabasu athumbasu thokpra na hai iputai tholok to jidi khwaide hawbai singduni pure ne adumaina khoje oyu hai amen